ua whamalo le tau ata i le nei aso, tiu te whiau mga luenga, sa alo i aisi o tātou atunu, ia e afe maia, se i o tātou momoli la palapa o malo i le tua, lona tausi le lei, fa fo i atu ia te ia le vi inga ma le whaftai suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia, amene. O le aso na o wala au atua ia te oe, ua e tali mai ia te au. Na e whaatele ina mai le malosi ia te au. Tātou vivi i le vi inga, ua saunia e le au whipesi. Ia fatasi le li I mautou,
o le folanga mai le evangelia pa ia a mataio le ali ia vi ia oe. Ai se ole atu e maua e ia. Mataio lo na mata upu e fitu, folaina le fai upu e fitu, fa au le fai upu e se fulu ma le lua. Ia o tau ole atu, o na foaina mai ailea ia te o tau. Ia o tau saili, o na o tau maua ailea. Ia o tau tutu iatu, o na toina ailea ia te o tau. Awa ai se ole atu, e maua e ia. O le saili foi, e iloa e ia. E toina foi le tutu iatu. O ai foi se tangata o tau, pe a ole mailo nā tali i se aretu. Na te awane e ia te ia se maa. A ole mai foi se ia, na te awane e ia te ia se ngata. Ole nei, o tau e leanga. A whai wailoa e o tau na watu o mele leima o tau whanau. E le sili ea ona fua ina mai e lo o tau tamau i le langi. O mea le lei e ole atu i a te ia. O mea uma foi tau te loto iai, e whaia e tangata i a te o tau. Ia whapea lava ona o tau whaia i a te i la tau. O wā o le tū la fono lea, ma le au profeta. O le tala le lei, a le lii. Ia vi ia oe le lii Jesu Keliso. Ai se ole atu, e maua e ia. O awala o le mativa, ma le loto maulalo. E uia e le tutoma, ma le samo. E sufi i upu whalalo lalo. Ina ia mawhai, o Natalia le whatonga. O le anganga le nao le aso le nei. O awala o le mativa, ma le loto maulalo. E nā te uia ala o le samo, ma le tutoma. Fatu upu e whalalo lalo. Ina e mawhai o Natalia la na whaatonga. Le evangelia sa whai tawina. Toi sufi ina lea Yesu o mata o lo tātou whaatua tua. Ma tau mawhai ina ia tau whaalo loto atu lo tātou talitonu. Le tātou wawa ai ma le mata atu i lona tamā. O tātou loto. O le anganga ma le mawhauwhau. Whai tu toa ia o lea e mo o mai Yesu ina ia e talai. Ia mawhai ona e ta tala ina lo loto. Ia mawhai ona e ta tala ina lo anganga ma lo mawhauwhau. O ina. Pe a whai e tanga mea ia i lo o lava tangata. O ina o la e mawhai ona e sila tuai. Ma e mata tuai le matangofia o le tua. Malona tamau ainga. O le tamau ainga o le tua ina te le tuuna se mea. O lona alofa sa saa ina te foai a toa. Le whailo le soifua o lona alo Jesu Keliso. E le i foai afa. Foai a toa mo o il tangata. Ma whape nā foi la. Le nganga lea e tau mo whai Jesu e sa ili mai ai. I tātou ina ia lata atu le tātou wa maai, ma le mata atu ma le manino i lona tamā. Le laua ia o mai ai mata anga ia e tolu. Whaloloto ina ai lau mafuta atu ma lau whalatalata i leli. Ma ia e ole atu. Ia e tui atu. Ia e sa ili atu. O le ole atu e te mau atu. O le tui atu e te tala ina mai ai. O le sa ili atu. Tātou te fua ina mai ai ma maua. I o tātou lima. Pau ale nganga le ai. Mo o Yesu e tātou te o atua. O le ala o le mativa. E leo le ala o le maua lunga. O le ala e tātou te o wha tangata mativa wha le tau aloa. Tangata ua matua
ngao i e ui atu ina tali le ia le ole ata foi le ona mafai ona e fohai o ai lava e sau fa o yoi mai folinga le nau ke liso te tau ai ona e alofa atu ia wale taimi e tātou te watu ai wale tu sai pe tai alo po Yesu tui ia alu ai ka miunga pe fakinga kalinga pea ale awala le na ele fai mai Yesu e tu mai tui pea to ina mai ai ale awala sa ili lalo malo la wala le na awala na mafai e foi ana aula sila lo uso atangata ma e talia ai lo uso atangata pe a fai e toma ma samo ma ngai upuia pe la kafea ale soi fonga le samo le mausa le samo ia soia ole mako ngua inga ia ile me ole onge so wa ilasi le fia la fala lupo ia va ai mai maka ele le ufinga ka ole ufile a le ufile ngai ka ole mafainga e kangol pala yo maku kui pa per ke kele ai ngong ya wa inga elile le vao le ngai solo me ka ole ufile a uma le ufile e va vai poi se ai ngo feo lolo fa kwa e fa mole ia ye e a samo menga ka ole sam e a samo ia ye ko e a samo vo ye kaya ko e a samo vo ye ai lete te una mata ulu tangata ia o me nga o vai mai o foi le va ai le soi fuanga le maka ngo fie o samo pe fa fia nga samo mai Italia ai o foi kanga ka koma ya ver kanga ka su e kong o lo fale i e ka le o mai le kong e le o mai le kong a o kanga ka solo mai ki ngala va nga o le lo ki ngala va nga ka ke ia wa fe mai a ke fa ia ele a fua i lo fa o ngolo fefe le tala lea o ai lava se au pito titi ma fanta wa o a ule ngā wa o fai ki nganga o wilo ai o ke kuua i ai o le alofa fe au le nā le asoni i o tato wo o mai le langona lea se ilonga e faa ma kiwa inga lo kangaka ia e langonga ai lo tangata matiwa fai ngo fie lea o nga faa ma mulu e le ka ke waku ai le li e tato o le tangata tele noa tato tele watu ai le malos ai ka ngo ka ko wola lango le awala le nana manu malo ai ke liso le langi maka ika male sawa ele o le fa ma wolunga ele o le fia pule ma le fia sili a si leo i kiki ama le file mo o le leo le nganga mang malo ta ia o le tato watunu fa o ai le ta se fina ngalo e vea lava o lea fai malua o to faiva ko ke le maua le manu malo ke liso ile sa ili lunga ale o a e la lo fe fa mangalo se ale me ala yo ngasili musa samoa se ale me ala nga mo mai la papalangi fia va ai i lau tu malawa nganu o le i konga pe apulo wali tangat pulo le ola la kama ngeia pe ar kausangan ke ngei po ngakua ngo mai ai malo au vakas o mai se kilo ai langa ngu le al Samoa e pulo le tonga ai mangalo salama mafa o le na ta i o si o watinu o lalo e kako ke mau ai malo kako ke le mau le malo lo kako wo lunga a faivea o le tua fa mangalo o le tua e lo to maulalo a o yai se mele anga sili le lalo langi fa pe nale me nga pio ma yai le inga ia mau ale salo konga male mangu malo e Samoa le Yesu le nga le u fai malanga maka ko le vai kausanga le nga ia amo ai popuanga le matanga ai fai u le fa sakaulo ai sia inga ia e mau ai o le pale o le manu malo le ola e fa va sa ili le nga sa ili numela tasi le na le mo o mai Yesu se ia tatala ia o tato loto tatala ia o tato mata fa le nga se ima fai o nga hau aku ka ko sila
sau whainga le tua malona matangofi. Nai whaura ia ile oa. Ia whamanuia la ia le tua le malanga. Mali i maia ilo na alo Yesu Keliso le neve tau sanga al whanga fulu. Ta iatua ia i tātou le nā whaoletanga. Ia maua whaatasi ia i Samoa. Whamonianga o le toi tū manu malo. Ia whōlinga i tātou. Ia Yesu Keliso malona lava whinangalo. I le sua whaotama ma le alo, ma le anganga pa ia. Tātou whai u le tātou sauninga i le talo alo tātou tina pa i o Maria. Tātou te si whātasi atua i maia i lona alo a toa ma le tamā. I o tātou manaonga ma whaatangisi ai fo i tātou i le whamanga longa alo na alo Yesu Keliso. Ia e manantu tāu pou o sirileanga alofa. Tālua na mua i le taua o e tia i se tas. O e na lātou surfa i atu i a te oe. Whāto ngātu i lau pui pui mai ma lau fisoso ani mai. O le mea foi lea sao ai foi iau ma le loto malos. O whālango lango i a te oe tāu pou o tāu pou. O mātou tina. O au nei o le tangata anga sala o suru atu i o a au. Te nofo ma ai o i o luma. Te mai a talo talonga o oe le tina o le tua. Ia e alofa mai e whaafonga mai. Amen. Ia tu mau mo i tātou uma lava i lea unoa whamonianga le tua o le ona le mana uma. Sua whaletama ma le alo ma le anganga pa ia. Amen.